minna praegu poodi, siis vaadake, kui palju sa ostakse toitu, kas võtame 30 aastat tagasi. See on ju meeletu toit, mis praegu süüaks ära. See tähendab, et raha on, mul raha on, ma võin osta. No see saab minu kappis läks algast, mis siis viskan ära. Aga see tähendab seda, et toitutakse küll pisut paremini, natuke targemini, aga süüakse meeletu palju, sest et toitu on palju ja head toitu. Mäletades aega, kui öeldi, et me võime süüa kartulikoori saagu või halvem, aga me ei hakkanud pane kartulikoori sööma, me hakkasime kohe lõppima magusat ja jääd. Sai võiks toidust üldse välja visata, liha peaks kõvasti vähem sööma, selle asemel kala. Organism omastab kuskilt, ütleme 30-50 grammi liha ühe toidu korraga, ainult. See on praegu ehmatav võibolla, nii vähe. Aga kui meil tuleb grilli õhtu, siis on 2 kilo õhtu ära. Ja katsuge mehele teha selgeks seda, et miks te sööte nii palju liha. See on, et no kurat, mees peab liiga liha sööma. Siis tekib küsimus, mis sellest teisest teas saab. Seal toiskub, eks ole, et toodab tohutult palju mõrke. Liha toodab üldse palju mõrke. See toodab mõrke, eks ole, ja need mõrgid jäävad kõnesse sisse. Nii, ja kui ta nüüd istub, füüsiliselt ei koorma, liha tuleb peale, rasvun hakkab ju seest. Aga seda ei näe keegi alguseks ole, hakkab rasvud, seest kõik organid rasvuvad ära ja need suruvad siis kõik siseorganid surutakse kokku, veresoonad vajuvad liigu nii rohkem selle tõttu kokku. Nii, ja nüüd, kui ma söön selle valesti, te sama selle hulga liha ja ei taha puuvilja ja juurvilja ja sellised asja, eks ei taha. Kohvi paneme meeletud palju, paneme kärrakast juurde, paneme õtsi juurde ja kõik veel asja, siis on veri on paks. Võtta aru, see on tegelikult teema. Et ei ole vahet, kas füüsiline, tõsine treening või vaimne tõsine treening. Mõlemad toodavad slakke, lagoineid. Ja kui sa ei liigu, siis need istuvad sul keres. Need kogu aeg, neid tuleb juurde ja need aldestuvad kuhu õresvante seitele. Seinad muutuvad rabedaks, eks ole, siis on, kas sulle siis nüüd insult või infarkt, eks ole. Infarkt tuleb, noh, selle tõttu, eks ole, treeglane infarkt tuleb selleks, et veri on paks, eks ole. Nüüd jookse vett pähe ja tekib klomp läheb südamisse, paneb plakke ette kõksi kinni. Sa teed mingi skeppikõndi ja vastupidust ka tegelikult. Sa ju teedki peeni veresooni juurde ja äratad uued veresooned ülesse. Need hakkavad ellu, need läheb laiali. Aga kui sa enam füüsilist ei liigu, just vastupidustlikus soones, siis need jääb magama. Seal on veresooned nii pisiks, et sa teile midagi läbi ju. See just vastupidustlikus tööd, eks ole. Et sa sellega paned selle organismi läbi pesema. Läbi pesemine tähendabki, et sa kütad selle vereringi käima seal. Sa pead selle protseduuri ära tegema. Kui sa seda ära ei tee, siis on organism roiskub. Ja tähendab sealt on veel selle asja juurde, et nad ei joo. Tegelikult nad jooma palju. See tähendab, et organism tahab. Kas te tahate või ei taha? Üks tark inimene, kes sa kogemata praegu vaatad ja siis mõtle selle peale, et su organism vajab vähemalt 4 korda läbi pesemist. Nädalas 4 treeningut, 1,5 tundi. Et hommikul tavast ei tahate süüa, sellepärast ei tahate süüa, et hommikul kõik põhendavad seda, et on kiire, see on jälle magamise teema, aga inimene teadlikult valib variantid talle vilja magama. Tegelikult vaadak, mis loodus teeb. Kevadel suvel, eks ole, linnud, nii kui päike tuleb, linnud hakkavad laulma, loodus ärkab ülesse, aga mis inimene teeb? Magab. Aga inimene täpselt samas kui looduse koostus saab. Keskkooli lapsed söövad 10-30. Minu oks on absoluutselt aru saamata. 10-30, tegel 8 tuleb kooli, miks te seda teete? Nad ütlevad, aga et nad hommikul ei söö, aga kokk oli kohe ütles niimoodi, et need, kes hommikul ei söö, need on enne 8 juba siin puhetis. See tähendab, tuleb selgeks teha, et hommikune söök on kohustlik asi oma keha suhtes, see on kaitsemehanism. Siis kui sa hommikul sööd, siis hakkab maamaht tööle, seal on happele keskus. Kui patsill satub, ükskõik mille kaudu satub pakku, see hävitatakse ära. Aga kui sa nüüd niimoodi seal söönud ei ole, happet sa sees ei ole, nüüd satub patsill. See läheb soida õiget, et kui sa hommikul ei söö, sulle ei söö sellepärast, et ma tahan palju magada. Et ta nagu nokk kinni saba lahti. Kohe räägime sellest, et me suitsetame, vaat kui palju suitsetame tulemuse. Liiklus ennast, kui palju läheb. Aga miks me räägi ausalt seda, et kuulge mehed ja naised, me tapame ennast ju söömisega. Miks me seda ei võtta kui valed käitumist? Võtan viina vale, suitsetamine vale. Söömine täpselt sama osa. Samas valesti sööme hulga ja palju.